Tuni jingkah Pathen thu i simkhom kit diu chu ahile Jacob bung 4 chang 11 na pat chang 17 chan ina simkhom kit u hite. Chang 11. Ka sopite ho, kiseise to hih un. Koi hile asopi seise a, chule asopi thu khol a oimo a chu, dan thupeh seise a, dan thupeh khol a oimo a ahi. Ahin nangman dan thu chu nakhol a na oimo vangle, athu nit hilouva athu tan joh nahi. Chang 12. Dan thupeh a khat seh bou aume, ama chu huhhing thei jong, sumang thei jong ahi. Ahin nangma koi nahi a, midang thu natan ham? Chang 13. Tun veuvin, nangho mi kimkhat sen, tunin ahim, jing ahim le, hiche khopi a khun cheu hitin, kum khat gatha mu hitin, kivei ju hitin, kivei kan u hite, natiuve. Chang 14. Jinga ipi ahung soh ding nanghon nahepouve. Nahinkho chu ipi ham? Twimei chomkhat kimu a, chujoule kimu ji talou tobang khu nahiuve. Chang 15. Chusangin Pakai lunglam ahile, hing jing untin, hiche na hi, khuche na khu tong ing kate, ti jouvin. Chang 16. Ahinla tun nanghon nahamhoi tho nau chu nakithang-at piuve. Hiche kithang-atna ho chu phalou ahi. Chang 17. Hiche jeh chun mi koi hile thilpha bol ji hena a bol lou chu chonse ahi. Tuni jingkah Pathen thu ana ngai ho jouse, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.